4시 56분인데 밖으로 나가보겠습니다. 지금 편의점에서 물 2개를 사고 맨날 커피도 샀습니다. 아이스가 없어서 강제 뜨아를 시켰어요. 이제 다시 호텔로 가볼게요. I know we got a group on board from South Korea that went today. And it's a self-cleansing fridge, Waterloo Creek. And on the right, an old warehouse. Now